Сахара информационная бери, сон нартахардин корогот студия га Евгений Тойтана Пюлелибин. Итекунден. Джакуске корот бахалган талар быбарга Евгений Григорьев кайда. Искуннях терехин тюмюгунен бир нигал Россия партия кандидатыгар отут сеттет гынча ахуан из корот лохтого коластата. Он тон сердах Россия партия тантурбуд Виталий Абеген отут из тыгынча икки хюсюрбағыз корот лохтогын колаханылан икки скандарюлях. КПРФ кандидатыгар Сава Михайловка тоғыз тыгынча 535 бывардачы колахан бедді. Он тонатын кандидатта бир бірген онна он тонна мұғақ кола ғылылар. Уапсая бұйбарға кин коротлоқ тоғын тюрдуын бир сылай сәт тоны сотай бірген әкітінда. Ола бәтер ағуаныз түгінча сәтті хүйіс тоғын икке кеге. Евгений Григорьев бұйбарға күй бұтынан Илдархан Айсен Николай әпеғарделәті. Кені саңанам мұт бағылы кин корот сайды тұгар үгі сүләне ұты, әпетнес тәқтік сығынна ғыден әрінерін білдерді. Илдархан корот лоқтауқ тұра үз күн ұстата бұйбарға күтті ұттарын ең мақтанна. Обязуюсь работать на совесть. Я буду в первую очередь стоять интересы жителей города Якутска. Для меня, для самого, это была первая предвыборная кампания. Я благодарю и признателен всем тем людям, которых удалось встретить во время предвыборной гонки. Я приношу вам искренние благодарности свои за теплые слова поддержки и за те наказы, которые вы мне дали. Все они войдут в основу нашей дальнейшей работы. Джакуске бағалын бұйбарын қамытын үз күн ұстата дойду общественной палататын члені Тутулуға соқ общественной мониторинг ассоциация толыраучы директора Алена Булгакова кетен көрді. Кені участоктары кәрие сылджан бұйбар қамытын контроллата тақсыбыт кәхилерінен беріверкені ұтты. Коластағын түмігер жайар улақан алғастыр соқтарыны да бұйбар қамытын кенені ғытта республика общественной палататын члеттері әмие контролластылар. Улахан кейлер хоктар это, бирик кейхи тахсывыдан бу территориальный избирательный комиссия некутта үллэхэммет оба просто бахарсывыпыт. Ол кейхи ден холубур тохтен бол бута бу. Бир участок избирательный бюллетеннеры тахаран рэллер ден информация кэт бите. Ол онно буху бихиге бу Алену Булгакова некутта ыстанан тибиппит. Ол болана сымне информация бит, бол надомный джиагай куластағынга бары көрдер біттереді. Салғы атын темеға кере бейт республика тағы Сухалшта бүгінгі бірифіндігер хейтіндер беттеріне наспыт суққаға сақахергер сүйір балта кейі коронавирустата. Кейін қораққа ұрдық әлбақ кейі 19 кейі ғарида бүліуге, мирнеге, иккілі, алданға, нөрінгіріге, онна томпоға, бірді кейі ғырыға ғытылынна. Туста өлігіттер лабораторияларға коронавиру бұғарар, әтті үй салтуын бір аналігі ченчеділер. Как во время проведенного республиканского фестиваля «Мусустар», так и во время выборов главы города Якутска были апробированы стандарты безопасного проведения, исходя из, соответственно, значит, санитарно-эпидемиологической ситуации. В связи с этим еще раз обращаю внимание, что само по себе проведение массовых мероприятий происходит по согласованию с оперативным штабом, исходя из текущей санитарно-эпидемиологической ситуации с соблюдением соответствующих требований. Дойдыр днен пандемиянан себе астан лоқтан мұтқа чақтыр мерелер бұс айын тоқ-тоқтарын сөп. Ол кемген әхеленне сыстығы нақ жаңа беріммет иммунитета бүгір көбіт болуқтақ ден дойды президенті Владимир Путин әтті. Ол әбетер Улахан Джон сәттуан бірғына корона жаңын ұтары бұғыны лықтақ. Джон вакцинаны салғы масывайды қылағына сайын бүтіуте тұстақ көрдерінің сетігек бетін сөпден президент белетәті. Берине халгыбын бүлі ұлығын тылғының әхілегер төз сүйістен тақса сұспай селләғі етелер. Қағайстывалар социальны контрағынан етенне тұ қағайстыватын министерсветіні хинен көрілер. Араз ғранлары ұлан жөгөй оғытын әлбәтелер. Бұтығынан келер материалға. Тылғынын әлеген координационны сәбеті әтеніне лоқтақ салалттан әленіне жарықтақ боларғыр күйіскелсен үлілі әр. Тұғы сәрі болан бір үксін лоқтақтар ұнақ сөйі сылғы ететінен жарықтан алылар. Ол құрдық Роза Иванова үз сылынара түгір социальны қантыраққа үлі баттаған күн бүгін бейінден тақса сыспай селіағы тұтан олырыр. Базалары
проект выйдена, окурду гараштах, складтах, делях, вон на банниктах. Сас контрагнан, хедерыллар, та хуеви титгер, хылгы и титгер, он на оғырутынан директорига, бүкендеке хылларга, бақты кесе дәрбе қубутаны ғылабыт беге. Онтан Данил Василев нәхелекке бир улахан қағайыстывалақ кеге олқұрды кене бірааттарынан 92 сылғыны иделлер. Қағайыстывы бәйті оттур техникалақ болан, от бәлемегер қағалғаны көрсібеттер әрәрі техника уматығын бұларға ұрақаттар балылары бет. Иделден хилге улахан күрі нәхелегінен қолан тұпыпыт, онына бұл ғ Был видим пока и киверкирен турас, это да, он на нратак если бить долго имя и кивер ба, олорес это да, он на улакана уедер был бить это да, турюрге, был улакан долго килдерен, а это выхтак пут. О тут потур селер кабит, он на бензимитья ярахат тадах, на нагалита да ярахан, а индана тухта, тадигинен око. Это аркетуга диктиера битулаки, это эльбероттуга битул. Заправка бара битуллартан, мантан бевит атилахан, юддуттен, иланан. Заправка на эльбетиту битулгалбитан. Эти курдукты лгынага сыспай селяға етер жан үгістер ануға аны үтчаты ты қағайстыватыгар сығырын итен тахардаққа нәхелек сайды солығар үктенергер түхі болу әті. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Музыка юрдюке сколоты на фортепианага старший преподаватель Алексей Слепсов дойдут тебер сюрегар кенсердете. Пианист джангыттан түріттек, он чет сағыттан музыка егетігер ұхылуыд. Кені Санкт-Петербургтағы Римской Корсокопатынан консерваторияны бітербіте, итенне арас анды тұтағы тағымна конкурстарға лауреатынан аттамыта. Алексей Слепсов Москваға бұбастығы кенсері бұнен әттерәхіне пандемиянын себәстен үстігіл көрі сылжыбыттыра. Аны сайын горны лухугар ытыллықтақ манчара оңылыра болыра сүйіз қону қалбытын бәрдегесті әқабелет әтілер тұстақ тәрәхенге беге ұлыстағы ұстар біләқ бет сұрытта. Брағанекте кергетілі бет, болуыса түрін түрінгетігер оңылылар пас олыра. Ошеп Михайлов, Сахада спорт, ата сиясы бәрізігені Алисадыр Кем Кемен, манчара атынан, модон спортивный комплекс директоры Гаврил Маханчевский, бәйлерін ағаддаларын тәттілер. Ото бу манчары спартакиада таген олус улахан күрек. Бия қазақы народуғар олимпиады кәрете олады. Олейін мен түгеннен туғанан горнай улуғын бары лоқтақтыруғар. Сақазы спорт ассоциациядыстан привет еддебен. Спартакиада черчетінен күректе хейлер бұл бейге. Өбігелер біз оңыларын өсе сенетер бітігер, сайынлара бітігер. Жомыт норопыт чөл боларығар олық болу ден мен әрелләкпін. Жауап кәнеттен. Хүбе билис манчары спартакиадата. Ытыллары шүш конук қалбытынан, оңюга дейрі қас конук барын көддірер. Анал чахыны манчары спартакиадатын талисмандарынан талылыбыт. Тургун, Берген, оны кырсада, ураден, ульдан айқаллан көрістілер. Бейі ұлыс бұтын көмішке әтсе спортсменнерге бағыры мәті. Бұ қыра қалбы біремеге. Өсі күшке жарықтананлар, бәлерін үшей тұрып кәтереддерлергер. Оны бейі ұлыс бұтын. Улуспут чехин, үшөйдік көмішкен, әлбәк қайылары ағаланнар, мәдәлілері ағаланнар бейі ғорнай ұлғын лақтақтырын үйерділдергер бағарамын. Үйерілік тәрәхенге түмшібіт ғорнай лақтақтыры. Манчары ойнутын үрдік тахымнақтық, ұйтар салағалақтырын әме білдерділер. Михиман Дұскай Михута, Иван Слепсов, Бәрдігістақ, ғорнай. Әрі бүлкін бүхәбілі ұлығын кейінігер қорымықы көлге үгәске құбылы бұд дұраба сандал сазден нұрот күхіна тарар күйлее болан аста. Ұғын күхін кәніттен масывай тәрәхіні сылағы ақтывы джонсерге көрі нары көлетен тұтта. Бұйылғы тәрәхіне сүрін болғымты ұғаймаққа ұрылында ол күрді қырачанларға анан менән мұстан сырылыр, көлге қан кылыр сіздері оңырын үлеттілер. Манысерге оғылыр бұранынан қатағылан, қачығылгәргиен, жоғыз күректерге көқті-өқтік кітінілер. Бүкін чақчыда күн чағылы етіған сас кылы ұланы қаллан болла.
Бухаскет битер, себе и салдынга. Олар кутталтыган, деву кудук. Семья бутнан, хэнене калядже бут. Он оттам бары республикалық тақтырын кәлбет сағынан ититегістініге қадделейбін. Чурапчулуғын кытанақ негелегер саха сыры дюэляк тренера Иван Попов, республика урожай общества чемпионара призердара Дмитрий Барашков, онна Олег Парфенов аттырынан қайырғы республика чемпионатын 400 түймеғын тәрейділер. Күріқтегегі республика расулу старыттан сәттуантан тақса кеге кытығына. Кытығына сегелей келер материалға. Чурапчылуғын кытанақ негелеге ұры тұрыпкеттен қайыр спордың өрі тұппуд. Улуыз республика күсті қайыр жыттарын кына таңян тағар бүт негелегінен болар. Ол күдік сақа сыр үтелек тренера Иван Попов, Николай Захаров, онтында атын қайыр спордың көгілер энтузиастыр, үгі сетчеті бүк өріңе ұхиян тағар бүттіра. Келін ұлысқы спорт бүкірінің сайдығыда бұтар бұтын білетен ұлыс бағылға федерация президентінің ананан үлетен қайыр сайдығыда тұғылады. Маңна оған бір ұлыстан келілер, оғанна 6-10 күріқті әтші күттіға әлбәқ пристар тұрдылар. Бұл тәрәхіні қытанақ нәйлеген бағылыға бұл ұлыс бұл тәріттелері бары спонсорданынар бүгін жүдді әшуен бұл қайырғы күріқті болары тұрар. Оның ұттан бұл күріқтіге Мирнеттен, Нүрбаттан, Арас, Мәңе, Ханаластан, Алдантан әдбі құлыстан кәлбеттері бір. Бүгінгі күріққа Мирне, Нүрба құрды ғырақ құлыстаттан қамандалар оқ құрды қоңыстан кәлбеттері ұлықты оқтыру үйердер күріқ тәхімін ұрды күрдетер. Республика етаптырын сүйірі әджәуіт. Бүгін болла бұл жұрапты ерер кітанаққа келен тұрауыд. Жөйді кітіқпіт кейханы бұд, қаллан үшігай. Күрекқа сақа сыр үтелек тренера Иван Попов, республика урожай общества чемпионара призердара Дмитрий Барашков, Олег Парфенов, қан ұру аймақтара өлен әқтері келен сыластық ақтан сана настылар, анал біристері тұттадылар. Кендер ұрқы жөнді боландар бұғынан қайырнан әрім ұрдамаққа білесіпекке сүйрігі әме республика қастыданы бастан тұралдар. Орыңы тұм ұру әлбақты бастамыттыры кендер. Көйен туақтандыр, оны кенер қолдарын батығымызды бігеме әйті қайыр сұлына, қайырынан жарыптына әнді бұттақпын. Маны тәңе ұрыққыта кітанақ негелегер кейдер ұлды сұтар арғылақ негелегеттен Республика Дәне Восток чемпиона призера Гаврил Попов оғылыры әме күрекқа ағыларын атынан анал бірейс тұрдылар. Бұ құрдық ұлысқа бір ұлған күрек үрдік тағымға Сонымыз тетінік көрсе қайыры.